Tenetnübuba nung Tsüngremi pai yangluba mapa atem, aser pai yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenetnübubaji moaja meshitet, kechiaser iba anogo nung pai yangluba mapa ajak nungi anisüngzüka pai mongzük. Ibai Tsüngrem o lir. Akümtsüba aliba sanüker, arogo nung toklang tenzükertem, tsürabur lenir tajungtem, aser külem amangba purtem. Tamasa ajak den kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü iba tebur tajung anepdang, temeshi amungnü tematiba asen Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi kilembuki, koika aita lir, nenok ajak menden tenüng nung aser arogoi pela agizüker. Ano iba Dimapur limai arur C. Süpunger kar danga tensema lira, nenoka arogoi pela agizüker. Asenok ajak temulungjang ka aser tanela ka nung, longjemer tematiba Tsüngrem külema tushia, pa nungi temoatsü angutsü sarasadema mendi. Ano talisa iba sentong linitsü asoshi, kü nem yimli agütsü nung sentong sür dang kanga dang pelar. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken züngdangba 30 atentsü. Lapokra asen music director-i anir, asenok ajak külemi noktaker tendi. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, sangtongang pa tesüngmangtsü meim, sentsü wangshi nung pa tamarenba chuba, pa temeshi nung aküm tulusang. Pai anütsü sanüker tajung ama, pai pa tuku nung parnok ajunger. Sangang, sangang, pa tamaren indang shiang, tatem maka tepela kümtenang. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, kechiyong pa asen melen asü, pa asen lung aser asen tekümtet lir, kangki nung asüsang nai külemang. Asen menen apetsang tenüngsang, tesüngmangtsü masadang tet meim. Sangang, sangang, pa tamaren indang shiang, tatem makai tepela kentenang. Sangang, sangang, Yisu asen kümtetdakba, kotakeri Hosana atener, kümtetdakbai tatem maka yimsü aser, kurang semjang pa teti chubatsü, takokba nung Khrista ano arutsü, ain tetoshi Kibuba meyongsang. Sangang, sangang, pa tamaren indang shiang, tatem maka kentenang. Pai niba aser temoatsü meshia sarasademtsü Dr. Jameti Longkumer dang asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Tematiba kotaker ozü Tebu Tsüngrem, tanü iba anogo tiobar nü, ne chir Kibuba Yisu Khrista, onok meimchir asoshi tasü madak takok ngur, temenen madak, alima madak takok ngur sentsüwangshi nung shia aruba anogo, ne chir onok nem na külemtsü asoshi, nai maongka agütsüba asoshi onoki ne nang asanger. Kibuba, onok ajak yagi longjemer külen, tanela aser ochi nung onoki na külemer. Yagi onok tsüraburtem, taintem jenti lir, lanurtem alir, chirnurtem alir, onok ajak külemi longjemer, na arogoi na külemer. Na tematiba, na tulusang, na temeshi, na tetemsü. Na Lipok Tsüngrem, nai onok yanglu, nai onok lidaktsür, O Tsüngrem, onoki na külemer. Onok taküm aliba na asoshi, O Tsüngrem, onoki ne nem konang tetushi. Na yangluba meimchir, nai kümzükba langzükba taküm, ne meyong arogoi, ne nem konang tetushi agütsür. Aser O Tsüngrem, ne nüburtemi ajemalua tila küma, ne matsüngdang na külemdang, Tsüngrem, ne nüburtem nai moajangma. Kibuba Tsüngrem, nai onok anepjangma, shi nunga anepjang, tanela nunga Kibuba ozü mokokmin tashi maitem nai agiang. Aser nai onok nem tashi tasen agüjang, ne takok, ne teimla, ne tesünep nai onok nem agüjangma. O Tsüngrem, ne ken atenba nung nai ne nüburtem moajang. Tenla agütsüba nung, rongsen agütsüba nung, O Tsüngrem, nai ne nüburtem moajang. Aser ne o lemsatepba, ne o angashiba ajanga, Kibuba Tsüngrem, nai onok nem tashi tasen, O Tsüngrem, agüjangma ta onoki ne dang sarasademer. Kibuba, onok den matenba yagi atianutem jenti, Kibuba, parnok onoki bilemteter, kar pei kidang lir, kar pei nüngdak balala nung lir, aser onok atianutem, chirnurtem, semchi semnurtem, Kibuba, alima tesem balala nung parnok jenti lir. Parnok ajak asoshi onoki ne dang sarasademer. Kibuba, ne tekümzük, ne leniba parnok den liang. Tsüngrem, nai parnok kümzükang. Aser parnoki na bilemtettsü, ne tejembiba Kibuba, ne ola parnok den liang ta onoki sarasademer. Kibuba, tang onok COVID-19 Omicron variant-i amok merenba mapang ka nung onok lir. Ozü mulungjang nung tetsübu lir, nai angur, saka O Tsüngrem, iba wara madak kibur na lir. Aser atangji nung nai onok tanü tashi kümzüka aniogo. Aser onoki amanger Kibuba, nai onok kümzüka anitsü. Aser Oba Tsüngrem, onoki ne dang ya sarasademer, nai dang mulung rabang iba wara ya alima nungi nai bener aotsü asoshi onoki ne dang mepir. Kibuba, nai onok nem iba tekülem tesüngjem mapang moatsüogo, iba tekülem sentong ne nem bendanga agütsür. Sentong lenir ya anir shilem agirtem ajak Tsüngrem nai moajang, tongtibangsa, nelar ozü sanaker shibai ne o, ne santem nem agütsütsü asoshi ajemalua renema lir. Nai pa jungketang aser ne tashi nung Tanela Temeshi leniba nung, ne mapa inyaktsü Kibuba, nai pa nem ne teperiba tashi agüjang ta sarasademer. Ne nem sentsüwangshi tetushi agüja, Yisu tenüng nung sarasademer, saka Oba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang iba mapang nung tenla saruba mapang ya kiti, iba ketdang sütsü asoshi Mission Director Imna Tushi nem nungloktsür. Sarasademer. O Kibuba, ne chirtemi maneni ne nem tenüngsang agütsür. Pei inyakba wadang nung, pei inyakba yari, nai alirongsen moatsüogo, ketangsüba nung, inyakba nung, kodakeri jenti moatsüogo. Item ajak asoshi taküm shia, kibong shiai ne nem tenüngsang aser tetushi agüja, tenla tajung ne dangi bener arur. Kibubai merüktetjang, Kibubai meshitetjang. Aser nai mulungba ama ne yimli asoshi züin aotsü, Kibuba item rongsen, temoatsüba rongsen kümdakjang. O Tsüngrem, item rongsen dak alia, nai taküm shia nem arishi anogo tajung moatsüba, nai kümzükba, nai wazüka toksüba, item bilemteta ne tsüngdangi pei taküm tenla agütsüteta, tashi anga ne o angatsü asoshi koinaka menali, Kibuba nai item tenlatem agizükang aser moajang. O Kibuba, mapang aser tia balala nung, nai akümlir taküm shia nem ano yamaji, pei inyakba wadang nung maneni dang moajang, aser item temoatsütem ajanga na bilemteta, ne arogo dangi teri züngdaki tenla bener arutsü. Tsüngrem, nai parnok takümtem, kibongtem moajang. Yisu tenüngsanga sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur nai meyongsang. Amen. Teloki shilem agia, ken number 446. Na kü nükla, 446. Na kü nükla sang kü mulung Kibur, na kü ajak dang apu tazüngla, amangsangwa nung na tajungtiba, sakdang mejangdang kü sangwa na dang, rükü shisatsü aser ochi o, Kibur ni ne den aser na kü den, na kü pua dangji ni ne chir, na kü den alir aser ni ne den, rongsen mepulur nüngsang mepushir, na dang kü senmang dang aser teti, na kü mulung nung mezüngbuba, kotaker chuba na sa kü rongsen, na tamarenba chuba kü takok, o kotak sangwa ne pela tongjang, tia ajak nung na kü Kibur, teti kü nükla tulu. Asenoki ken ka Senmong aser Imlichuba nungi angashitsü tang mapang lapoktsür. Hello, check. Hello, hello. Hello, check, test. Asen taküm aser kibong, pa nem bendanga agütsüdi aru. Oh, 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 oh. Ozü kibur, ozü tanela nung, asen tashi lidakjangma. Ozü kibur, iba küm tasen nung, mangdang onok dang sayuangma. Taküm yimru nung, na ozü mitsa, lenmang ajak nung, nai aniangma. Kibur nüktaku nung metaloktsü, takokba nung iba küm aniang. Oh, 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 oh. Ozü kibur, kibong ajak nung, ne temeim lidakjangma. Ozü kibur, ne kuli sütettsü, nai kibong shia sayuangma. Iba küm tasen temoatsü lidakjang, ne arogo meraka yutettsü. Na ozü teyarir aser teimla, iba küm tasen nai moajang. Amen. Amen. Kang pelar. Ken süla tajung aser tezü aketba ken agi telok ayongzükdong, kanga dang pelar, Tsüngremi nena taküm aser sempet tali moajangma. Asenok dangi Tsüngrem o osang abentsü, Mr. Lima Küm, Associate Pastor, Yinsem Fellowship, mapang agütsür. Tsüngrem o amendaktsü asoshi, ni Laishiba tukong kar, Anitet kaket nungi azünger. Anitet tapu 17, tukong 1 nungi 4 tashi. Exodus chapter 17, verses 1 to 4. Anitet 17, 1 nungi 4. Tsüngrem o azünger. Israel nunger telok ajak Sin lisem lima nungi apusua, Kibubai melaba ama alinük balala nung anen anena ao. Parnoki Rephidim nung anen, saka idakji parnok asoshi tajemtsü tzü maliasü. Anungji parnoki Mosa den pangsenteba ashi, Onük nem tajemtsü tzü koa. Mosai langzü, Kechiba nenoki kü den pangsenteper aser nemnemer? Kechiba nenoki Kibuba atidanger? Saka nüburtemji kanga tsüra nung, parnoki Mosa anema nemnem. Parnoki ashi, Onok, onok chirtem, aser onok kiset shirutem, tsüra agi südaktsütsüsa kechiba nai onok Ijip lima nungi aniteter aru? Idangji Mosai Kibuba dang ayimtena ashi, Item nüburtem dang ni kechi inyaktsü, parnoki kü dak lung agi aontsü renema lir. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem o angashir, Tsüngremi maneni moajang. Tang azüngba Laishiba tukongtem nungji ajemdaker külen, tangatetba tatsüka asenok den lemsatepner, asenoki 2021 küm, December ita, kanga dang jangra süta, asenok anütsü repranga, kidanga clock repranga, 12 baji kodang adongtsü ta, yongya süta, ataba kodang 12 baji to adong, tesem balala nung bomb apoker, kibong kar nung sarasadema iba küm tasenji agizüker, celebration alir, karbo aji tejangraba balala inyaka iba küm tasen agizükba to asenoki menungra bilemer. Sia ogo saka tangang ajuru ibaji asenoki meteter. Anungji item tepela mesüra bangla benjong bentsü sarasadem jagi asenoki 2022 küm to agizükba to asenoki bilemer. Aser joko asenoki iba 2022 küm agizüker külen tanü anogo 16 nübuba January mezüng ita nung asenok jaja odagi. Aser January ita ya kodang asenoki reprangdir, asenok asoshi kanga dang tesüngmangtsü ita ka lir January ya. Kechiaser tanga itatem aser anogotem nungjia telemtetbaji yanglur saka iba yabo ni bilemer situation based resolutions. Asen taküm kibong nung kechi timtem lendong mesüra bangla kechisa ajangshidir, iba isap nungji dang asenoki telemtetba decision nemdo yanglur. Saka January ita nung ya küm tetenzüklen ya, asenoki ano kecha majangshi, kecha ano majuru, kechi angasütsü memetet, saka asenok ajaki taküm küm mezüng anogo nunga, January 1 nunga alizüng tasen tesür, asenoki onük angashiogo. Anungji alizüng tasenji ayur, taküm kümo ni yamai asütsü, taküm kümo tetenzük tasen ka agitsü ta, resolutions alizüng balala yanglua asenoki jajar. Aser timtiba resolution yanglubaji ni bilemer, iba January ita nung ya yanglua litsü ta amanger. Iba ita nungji asenoki lia arur. Saka kodang asenoki jungjunga reprangdangdir, küm tasen nungji magic kecha mali. Küm tasen nungji tashi kecha balaka mali. Aser asenoki intellectually bilemra bangla, yaküm küm kechi timtem lendong lir, aji ajurutsü akok. Kechi temoatsü temsa ajangshiogo itemji ajangshitsü koka lir. Lendong timtemji tulubang arutsü akok, tajemba arutsü akok, tilaba arutsü akok. Asenoki kecha meshiteter. Aser computer program ka süra bangla, Yangji delete button nungji nemrabangla, timtem khuretji ajak ken nung dang samatsü ako ya. Saka asenok meimchir takümjibo yamaji masü. Anungji tejenba küm nung ya, aji bener arua, timtem khureta arutsü akok, tamajungba, tajungba asütsü akok, tajungtema asenoki ajangshitsü akok. Saka asenok meimchir takümji kodang reprangdangdir, kechi ataloktsü memetet, kechi ang kechi asütsü memetet, saka January ita nung ya, telemtetbajibo timtibasa asenoki agir. So many New Year resolutions. Alizüng tasen, aji asütsü, aji tongtettsü. December tashi nungbo ni yamaji inyaktsü merangtsü ta. Kija taküm aser kibong aser lokti organization balala nung, aji onük, omen tasen ka yur, ibaji tongtettsü, iba nungji jajatsü, asenoki meranger. Asenoki kecha memetet, kechi ang kechi ataloktsü memetet, saka kechiba asenoki iba amaji yanglur asenoki takümji jajar. Kechiaser asenok meimchir dakji tetenzük tasen akinübaji lir. Tesüiba küm nung kechi inyakogo, iba jagi asenok satisfy masür. Anungji küm tasen nungji tajungba inyaktsü asoshi asenoki merangteper. Tesüiba küm nung jangratemi meinyaki lir bangla asenoki taküm küm yabo jangratema inyaktsü ta, tetenzük tasen ka nung jajatsü asenoki merangteper. Asenok mulungjang nung yaküm ama to inyak nungbo taküm yabo majungtsür, ni new start ka agitsü, new beginning ka agitsü ta asenoki telemtetba agir. Asenok meimchir mulungjang nungji, we want to improve on ourselves. Ai, yakümdo yamaji liogo, yamaji inyakogo, jajaogo. Yaküm dang nungi tajungba jajatsübaji asenok mulungjang taroktiba nung iba tangatetbaji lir. Aser küm ka nungi küm ka aodangji progression dang asenoki kaner. Terenlok dang asenok taküm nung kaner. Anungji asenok meimchiri alizüng aika dang yanglur, telemtetba aika dang yanglur, aser taküm küma ni amanger, asen Duncan Fellowship nung alirtema, amangba purtema, taküm, kija taküm kibong nung, lokti balala nung, alizüng tasen aika dang yanglur alitsü akok. Saka ni tanü asenok den iba alizüng tasen indangbaji ni mejembiner. Saka asenoki alizüng tasen ka yangluba, aser alizüngji tongtettsü asoshi meranga asüngtepba nungji tetsüngda mapang ka lir. English agi in between spaces ta jatettsü akok. Yang nungi apusoba aser iba tesembaji, nükjidongbaji matong tashi, asenoki asem yonga aoba nungji tetsüngda ka lir. Koba dang asenoki tetsüngda mapang ta shitettsü akok. Iba tetsüngda mapang indangji ni tanep yangi asenok amangba purtem den Laishiba nungi tatishitsü otsü kar agiteta ibaji lemsatepa, asenok tamangertem asoshi iba tetsüngda mapang ya alizüng tongtettsü asoshi, apusoba nungi shir külen matong tashi, tetsüngda mapang kechi lir, iba ya asenok asoshi kanga dang tongtibang mapang aogo ta asüba ka Laishiba nungi agiteta asenoki temoatsü agitsü asoshi merangdi. Ashiba ama asenoki asen alizüng tongtettsü asoshi, asenoki resolutions telemtetba tem yangluba ji tongtettsü asoshi, inyaktettsü takok angutsü asoshi asenoki apusor. We always start at one point. Point A ka nungi busa tenzüktsü ako ya. Aser point B, point C, point D nung atemtsü. Saka iba tsüngda nungji asenoki tajangshiba temji aika dang ajangshitsü. January nungi tenzükbaji December tashi nung ne alizüngji tongtettsü nai meranger. Ita pai ka, ita ter tsüngda nungji tatalokba temji aika dang ajurutsü, temeim adianutem. So many things can happen to you. So many things you can face along the way. Ajurutsü, ajangshitsü. Aser itemji asenok tamanger kibong asoshi, tamanger kija taküm asoshi, iba tetsüngda mapabaji, in between space baji, kanga dang tongtibang ta asenoki angatettsübaji nüngdaker. Asenoki Laishiba nungi otsü ka asenoki reprangdi. Küm 430 ka Israel nungertem Egypt alar tia jenjang nungi adoktsü asoshi merangba asenoki Laishiba nungji angur. Parnoki achiper, Tsüngrem dang ayimtener. 430 years. 430. Yangji aso aika dang tena lir. Parnoki sarasademba Tsüngremi langzü. Aser parnok Rameses yimti nungi Egypt nungi adok. Aser tenangzükba limai aotsü asoshi apuso küm 40 agi. It took them 40 years to reach the promised land. Aser iba tenangzükba lima matongdangji küm 40 baji tetsüngda mapang ta asenoki shitettsü akok. Those are the in-between spaces for the Israelites. Küm lirbaji in-between spaces. Tetsüngda mapangji ibaji liasü, Israel nungertem asoshi. Aser parnok asoshia ibaji kanga tongtibang asü. Kodang tila tanur mejanga toktir tsüraburi jet tedang bener oar yipten nung mejangdaktsübaji mela melar. Tsüngremi ya yamaji sütetla Israel nungertem denji. Saka küm lir tashi, aremi nung wilderness nung yamato tetsüngda mapangji ajura, anirang, tenangzükba lima tashi tongdaktsübaji, nükjidong ka lir yangji, temeim adianutem. And that is, tetsüngda mapang nungji ajangshiba ajuruba jagi na, ni, ne taküm, kü taküm aser asen kibong lokti melenshitsübaji koka lir. So many things can happen. So many things can change in that in-between spaces. Tetsüngda mapang nungji tatalokba aika dang ajurutsü. Temelenshi aika dang ajurutsü. Ibaji kanga dang tongtibang. Aser Israel nüburtem nem ibaji ajangshidaktsü nungang, tenangzükba lima jagi otettsü ta Tsüngremi angatet nungji, tetsüngda mapang nung parnoki item ajaki ajangshiba asenoki angur, asenoki itemji kaken kaken ta reprangdi. Tsüngrem dang külemtsüba timsür nung parnoki süngyanglu külemba parnoki ajurugo. Aser iba jagi temerenshi ajuruba asenoki angur. Tang asenoki koba laishiba züngogo tzü mangur. Shiruru pai ka do, kechi nungi tzü jemdaktsütsü, anungji nemnemer, pangsenteper, rebellion adoker. Tzü maka, tzüra süter, chiyungtsü maka, shi chiner, shi mali, nemnemer, tetsübu ajuru. Koda masüba tia jenjang ajuru, mangyim tia ajuru. Ano iba den külemi Tsüngremi parnok nem agütsüba na, God's providence, ibaji parnoki ajangshi. Aser kenkenbo parnoki bilemba lenmangji Tsüngremi bilemba lenmang masü. Parnok indang tasaji Tsüngremer tasa masü ta parnoki angateta aru. Tsüngremi parnok kümzük. Aser parnoki tashi mangaba ajanga Tsüngremi temerenshi tulu adak atem agütsüba asenoki laishiba nungji angur. Item ajakji Israel nüburtemi ajangshi aruba. Nisung ka shirang nung koma yaritsü. Anena, anena dang senzür asünungji. Nomadic yimya nung na parnok senzür asünungji. Shirang ka, shirang ajuru nung koma asütsü. Tila tanur asotsüba. Tila tanur anitsüba, mesütsüba, reprangtsüba. Item ajakji Israel nüburtemi ajuru. Ashiba ama, Tsüngremi Israel nüburtemji ken nungdang tenangzükba lima jagi anir otetla. Saka temeim adianutem, kechiba tetsüngda mapangbaji parnoktem ajurudaktsü? Why did God allow Israel to face the in-between spaces between Egypt and the promised land? Parnok nem jangja yak ka agütsübaji kanga dang tongtibang. Kümbai ka alar tia nung lir külen jet tedang adoker, tenangzükba lima jagi ai nung majungtsüba. Anungji tetsüngda mapang nungji parnok jangja yak yanglushitsüla. They should also know who they are. Israel nüburtem alar tia nung dang küm 430 shika lir adokerji, parnokji shiba, parnoki kechi inyakteter, who are they, who are we? Parnoki memetet. Anungji iba jangja yakbaji yanglushitsü asoshi, Tsüngremi parnok nem iba tetsüngda mapang küm lirbaji parnok nem agütsü ta asenoki angateter. Aser iba jakyang alima nüburtem jakya, Israel nüburtemji Tsüngremi anitetbaji shirnoka kaka ya ta jangja yakji tali jangjatsü asoshi, Tsüngremi parnok taküm nung küm lir tetsüngda mapang agütsüba asenoki angur. Ashiba ama, tetsüngda mapang nungji Israel nüburtem parnok tangatetba, tamangba yimsü, economic life, political life, social life, sobaliba aika dang, iba aremi nung küm lir jajaba jagi define sür alitsü südi ta ni bilemer. Parnokji geographical mobility alitsüla. Aremi nungdang anen anena jajar asünungji lokti aika, aser shiruru aika dang lir, anungji parnok asoshibo osetesüdia aika parnoki mapentsü. Koda aser koji pongbatsü, anungji koji tepongba dang parnoki apentsü. Aser Rome, Greek nungeri sculpture yangluba, ki tololo asüba item ya parnoki meinyaktsü. Sobalibaji yangji lir no. Saka parnoki ibaji meinyaktsü. Painting a meinyaktsü. Saka Israel nüburtem asoshibo, parnok anen anena dang senzür asünungji, parnok atemabo poetry, sangur azüngba, iba sobalibaji anga tentettsü. Storytelling, otsü ashiba, singing, ken atenba aser tsüngsangba dance. Itemji ang parnoki sabo amshitsü. Kechiba süra bangla tanga tanga arts, fine arts practice asübaji aremi nungji maongka malitsü. Opportunity mali ta asübaji asenoki angatet. Anungji küm 40 tsüngda nungji parnok takümji iba wilderness experience jagi aremi nung parnok jajaba jagi koma parnok taküm yanglur alitsü ta asenoki amanger. Aser ano kodang sobalibaji reprangdangdir, property ya aika dang malitsü Israel nüburtem. Property pa aika bener anen anena koda sü senzütsü. Anungji property ji ishika na asütsü. Saka parnok asoshi sobaliba mesüra bangla ethics baji community. Individualism masü saka lokti nung kechi inyaktettsü. Lokti cooperation, lokti telongjem, iba jang parnok asoshibo tongtibang asütsü. Aser ethics ya, sobaliba ji yangji ajemdakerang yanglutsü südi, ta ni amanger. Anungji parnok social life, iba küm 40 tsüngda nung social life angsanga define südaktsüba na, yanglushidaktsübaji asenoki yangi angur. Temeim adianutem, desert experience. Tetsüngda mapang nung parnoki ajangshibaji parnok asoshi kanga dang tongtibang liasü. Aser ashiba ama Tsüngremi iba mapangbaji parnok nem ajangshidaktsü. Aser itemji ajangshi aruba ajanga parnoki Tsüngrem dak tamang agütsü angazük. Aser timtem arema Tsüngrem dak timla yur jajatsü parnoki angatet. Aser parnok nem jangja yak tasen ka agütsü. Aser parnok kiseng kiseng masü, individualism masü saka lokti nung longjema alitsüba iba tesayubaji agütsü ta. Ashiko, tangazükba aika dang alitsü akok. Kanga dang define süra alitsü akok, parnok politics, social life, economic life ji, iba küm 40, tetsüngda mapang nungji, parnok taküm liba liruji, keni define süra alitsü akok. Temeim adianutem, asenoki taküm küm asoshi, 2022 küm asoshi, ni ya inyaktsü, takümbo ni yamai südi, tetenzük tasen ka ni yamai inyaktsü, yamai jajatsü ta asenoki meranga apusodangji. Iba alizüngji matongdang, temeim adianutem, asenok dangi tatidang aika arutsü, lendong timtem aika arutsü, hurdles, tenok tangba aika dang arutsü, asenok sasa tezü atangba mapanga arutsü, discouragement arutsü. Asenoki Israel nüburtem bilemtettsübaji kanga dang tongtibang. Parnok asoshi tetsüngda mapangji, parnok alizüng koba tenangzükba lima liasü, ibaji matongdang, tajangshibatem aika ajangshia ajurua aruba ajanga, parnok jangja yaka yanglutsü ako ta asüba, tangazükba aika liasü ko ta asübaji angateta, asenoki taküm küm ya jajatsübaji kanga dang tongtibang. Kechiaser, nai kechi ajangshir, na alizüng matongdang. Ne telemtetbaji matalokdang, takok maodang, nai kechi ajangshir. Iba ajangshibaji nai koma manage aser. How do you handle and manage all the things that comes your way? Ne alizüng matongdangji, ibaji arishidangji, kechisa asenok dang yarur, asen taküm kibong lokti dang yarur, ibaji koma asenoki handle süteter. Christian tangatetba nung handle süteter asü, alimar yimya nung asenoki handle süteter, manage süteter, temeim adianutem aji kanga dang tongtibang aogo. Iba jagi dang asenok alizüngji tongteter, metongteter, iba jagi determine asütsü. Anungji asenok ajak saksalema, asenoki taküm küm yangluba alizüngbaji tongtettsü asoshi, kechisa ajangshidir, item ajak nungji asenoki tangatetba tajung, Lai o nungi tesayuba agia, asenok saksalema mita alitsübaji kanga dang tongtibang. Kechiaser yamaji melitetra bangla asenok lenmang tum nung samatsübaji ana nung dang lir. Tenangzükba limaji, mesüra bangla alizüngbaji metongtettsüsa, tetsüngda mapang nungji na aser ni sama adoktsüogo. Anungji asen lokti sama adoktsüogo. Anungji asenok kümküm shia, saksalema alitsübaji kanga dang tongtibang. Saka yangi Tsüngremi asenok nem encouragement ka agütsübaji, yangi asenoki Anitet 14, 13, 14 nung ashiba angur. Aser Mosai nisungtem dang ashi, nenok tetsübu, marakzü noktaka liang, aser Kibuba tekümtet koba nenok asoshi pai tanü inyaktsü aji reprangang. Kechiaser tanü nenoki anguba Ijip nungerji, nenoki tanaben kodanga mangutsü. Kibubai nenok asoshi raratsü, nenokbo ajema ajema dang liang ta shia lir. Temeim adianutem, Israel nüburtem parnok alizüng tongtettsü asoshi asemtepa jajadang, tzüyim temerem tzüyim ajuruba, aser iba jagi koma sü ajangdanga aotsü ta shisa bulua alidang, Tsüngremi parnok nem tetuyuba agütsüba asenoki angur. Ai, nenok tetsübu ni, nenok marakzüdang ata liang ni, noktaka liang ni, stand firm ta shiba asenoki angur. Aser ni nenok asoshi raratsütsüogo, tongpangbaji ta Tsüngremi Israel nüburtem nem encouragement agüja tetsübu ni ta ashiba asenoki angur. Anungji temeim atianutem, küm tetenzük nung asenoki kechi alizüngtsü atongtsü asoshi, meranga asemtsü asoshi renema lir. Ibaji asem maodang, tatalokbatem aika ajangshidang, Israel nüburtem dang ashiba oji asenoki bilemteti. Nenok tetsübu, nenok marakzü liang ta asübaji asenoki angateti. Aser ibaji asenoki angateter külen, taküm küm, na nükjidong, asen lokti nükjidong, asen taküm kibong nükjidong kechisa lir, item ajakji inyaka aodang, Tsüngremi na aser ni tetsüngda mapang nungji tesayuba tajung agüja, masamadaktsü alizüngji tongtettsü asoshi len anitsü asenok ajaki ano saksalema apusüdi ni ta iba o jagi ayongzüker. Tsüngremi amangbabur ajak maneni moajang. Tsüngrem o tulu asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi asen sanüker taküm aser kibong maneni moaja amshiangma. Sentong tatem küma ken ka tendi, ken züngdangba 101, 101. Lapokra amaneni music director aniar sünung ajak külemi tendi. Pa kü kibur kümdaktsütsüba indang ashitsü, kangki sentsü wangshi rakja Tsüngrem o bushitsü. Kangki nung, kangki nung nisung oa angudang, idakji kü mulung khuret indok. Kongtamang agi nisung oa angudang ni tepela nung teti lir. Yisu kü Tsüngrem ni metet, pa dak ni amanger. Pai kü nüla makdaktsütsü, kü imla mimdoktsü. Kangki nung, kangki nung nisung oa angudang, idakji kü mulung khuret indok. Kongtamang agi nisung oa angudang ni tepela nung teti lir. Kü nüng mejunga ka bener tebu dangi aotsü. Tasen Yirusalem nungji kü nüla yutettsü. Kangki nung, kangki nung nisung oa angudang, idakji kü mulung khuret indok. Kongtamang agi nisung oa angudang ni tepela nung teti lir. Sentong renema aliba ajak takok ngua tajungtiba nung renema benaru nung Tsüngrem tenüngsangdi. Maneni asenok tatem küma teloki külemi sarasademdi. Taruba deobara külemi yamai longjemer anema aliba nung pa külemtettsü asoshi anema aliba aser temoatsü meshia sarasademdi. Aser iba sarasadem tembanga asen o jembirang sarasademtsü asoshi asüngdanga adar. Külemi sarasademdi. Temeshi tianglo dangam Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kechiaser ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, ne taochi, ne tatenba onok den liogo. Aji oda Oba ne o nungi onok dangi koba osang bena arur, iba ya onok taküm nung teti angateta benshia otettsü asoshi nai yariang. Taküm shia, kibong shia, lokti shia, alizüng tasen tongtettsü asoshi, koba renema yuaker aser ibaji tongtettsü asoshi, kümtepiong asemtepa jajadang Oba, amanger tamanger shia nem nai ne tashi tasen agüja na onok den lia len aniang ta sarasademer. Item temoatsütem senshia lidi, Tsüngremi ne mesenshiba tanela agi onok madak teti naka liang ta sarasademer, saka Oba nai kod mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetakba Kibur Khrista aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi agi onok moajang.